sí. Í dag er satt miðvikudagurinn 4. september og ég skal viðkynna það, ég er búin að taka upp annað vlog fyrir þetta frá svona síðustu tveimur vikum cirka, en það er bara ekkert ógeðslega skemmtilegt. Ég er bara eitthvað búin að vera veik heima og eitthvað. Sjáum til, kannski postaði, kannski ekki, allavega. Ef þetta er fyrsta vloggi sem þið sjáði í þessar 3-4 vikur, þá bara welcome back. Ég er akkur núna að blanda mér smá pre-run drikk, ef svo má segja. Við sem sagt erum búin að vera núna aðeins í Stokkólmi eftir að hafa eitt sumrin á Íslandi. Við komum tilbaka fyrir svona 2 vikum, langar maður að segja. Og eins og segja, ég var eiginlega veik allan tíman. Svo fórum við aftur til Íslands núna síðustu helgi í afmæliðina mömmu og vorum að koma tilbaka úr því bara á mánudaginn. Við erum að fara í þetta hálfmarathon á laugardaginn og ef við bökkum bara aðeins þá munið kannski eftir að í sumar gekk ýmislegt á. Ég fékk ömulega flensu þannig að miðjan júli. Það gekk rosa vel að hlaupa fram að miðjum júli, myndi ég segja. Þá fékk ég ömulega flensu og kjölfarið af því, þegar ég var búin að ná mér upp á því, þá fór hnéð eitthvað að stríða mér. Og þú veist, ég er almennt með frekar erfitt hægra hné, en það var bara svona frekar leiðileg tímasetning á því vesenni. Myndi vel nákvæm bara að hætta að taka upp, en ég var að segja, já, þetta gerist allt um miðjan júli og svo bara var ég nokkuð spennt að koma aftur út til Stokkólms til að komast svona með hlaupin í rútinu og bara lífið almennt. Þá varð ég fárveik og sko, holy moly, sú flensa took me down. Þetta var svona hóst og hnerr og kvef og geðskilur en ég fekk aldrei eitthvað mikið hita. En lungun á mér, þau voru left cooked. Ég er bara, lungun á mér hafa ekki verið svona einmitt síðan eftir COVID og ég hreinlega veit ekki hvort ég mun ná að klára þetta hálfmarathon á laugardaginn af því að ég er bara búin að fara einu sinni út að hlaupa satt eftir ég náði mér og það gekk vægast sagt ekkert spes. Mér var mjög, mér sveið mjög mikið í lungun en já, ég fer og ég ger mitt besta. Og meira get ég ekki gert, en ég vona bara inn á að klára og það er eina markmiðið mitt, þá við þurfum að fara þetta ógeðslega hægt. Ég ætla að geðveikt að reyna að hafa þetta intro ekki langt, en það er bara svo mikið sem það er bara svo mikið sem ég þarf að catch you up on. Ég er að fara út að hlaupa núna. Mér finnst orðið svolítið seint að ætla að fara að taka núna eitthvað rosa langt hlaup þó að mér langi að sjá hverju stend. Ég held ég taki bara max 10. Ég ætla að dána þessu og fara svo að hlaupa. Óff. Ok, hello. Ég get ekki sagt að þetta hafi eitthvað gengið frábærlega. En það er bilað heitt úti. Þannig að það var mjög fallegt. Look. Nú er ég bara að fara að elda, þrífa, strauja. Vá, wow, bara housewife. Pretty good. Þegar Stulli var að fara með rusli í gærkvöldi, það var bara eitthvað fólk að henda þessu. Þannig að Stulli bara seimlöshli tók þetta með upp og nú erum við með svona smá kósi á svolara. Það er bókstálega ekkert að þessu. Þurftu kannski bara að lakka það.
mætt á T-centralen að pikka upp familjuna. Þau eru að koma í einu svona öll smá. Ég fór að við mér ískaffi á meðan í beif og það hefur orðið eitthvað miskilningur hjá mér og konunni sem afgreiddi mig af því að þetta er as big as my head. En markmiðin á náð, ég náði að halda bara einhver þannig séð award winning pace en ég náði allavega að klára og það var markmiðin. Nú er ég að ná mér í finisher ból, það blæður og tónna mér en annars er ég bara þokkaleg. Spennt að fara í sturtu og út að borða. Mér langaði ógeðslega að taka upp í hlaupinu en það var bara, ég varð að einbytta mér að því að klára þetta. Hún rétti mér grænan finisher ból. Ég spurði hvort hún ætti bleikan og bleikan fékk ég. Time for dinner. Nefnum bara, hvað er eitthvað lúðalegt? Ekki fleiri stiga. Ég var að fá mér banana sem pre-dinner snack. Líkilega. Ég held við endaði þetta vlog bara síðast á hálmarðunni. Síðasta klippa var örugglega bara í hálmarðunni. En þá hvað var erfitt. Holy moly. Mér leiði ógeðslega vel þangað til í kílómetra. Ég myndi segja svona í 13 þá var ég orðin svona úff, ok, hvernig kemur 14. Var alveg bara svona pínu búin á því. En já, ef við tökum smá recap bara á þessu hlaupi. Ég var geðvegt meðvituð um það í byrjun að fara hægt af því að ég var, það sem ég var mest hrædd við var A, að fara hlaupasting og B, að fara of hratt í byrjun og springa. Mér leiði ógeðslega vel, ég var að tala um það eftir við mömmu og Stulla, ég andaði bara með nefinu, allt hlaupið eiginlega. Þangað til svona kilometra 15, þá andaði ég bara með nefinu. Bara, ég var bara með að loka munnin af því ég man eftir mómentin þannig að ég var bara, ég er eiginlega ekkert búin að opna með munnin af því ég var bara fast saman. En já, svo eftir að við komum inn í Södermalm í þessu hlaupi þá var eiginlega svolítið allt niður á við. Ég var bara, ég átti einhvern veginn enga orku og fannst ég bara ógeðslega þung á mér og það var bara ótrúlega erfitt. Þetta var ógeðslega gaman, geggjað að gera það með fjölskyldunni. Ég var svo stolt af öllum. Og já, ég er bara geðið spennt að halda áfram og taka næsta einhvern tímann, ekki alveg strax. Nú langar mig bara í smá tíðanbila sem ég get bara að fara í Pilates í ræktinni og styrkt mig og eitthvað svona. Svo getum við fara að pæla aðeins meir í hlaupum. En ég er allavega, ég er ekki hætt að hlaupa. That's for sure. Nú er ég bara hungruð meira og meiri bætingar. Þannig að já, ég er bara ógeðslega spennt að byrja í haustrútínu. Við erum fór að versla inn í matinn og eftir held ég. Þannig að kannski tekið ykkur með í það. Og já, svo langar mig bara detta aftur í gírin að vlogga. Þú veist, ég er búin að vera bara eitthvað svona að æ, ég er ekki að gera neitt merkilegt og eitthvað en svo er ég að gera fullt skemmtilegum hlutum inn á milli, þannig að ég ætla að reyna að vera ótrúlega dugleg og reyna að byrja að posta aftur einu sinni viku. En nú er ég bara að fara að sitja hér og skoða vinnur, sækjum, skrifa endalaus kynningabréf og gaman.
Við fórum sem þetta andri í búðina, en ég hef búin að elda hérna dýrindir sítrúnu kjúkling. Good morning, good morning. Eins og þið sáum fórum við aldrei í búðina í gær. En við ákvaðum, við vorum að fá okkur Costco-kort. Og okkur langar að prufa að kaupa kjöt þar. Eða þú veist, kjöt að sem kjúkling, kjúkling og hakk og eitthvað. Gákur þessi ódýrir að kaupa þar in bulk og frista. So that's what we're doing today. Yeah, yeah, we made it. Costco, here we are. Þetta er rosalega, eins og stilu að segja, bandarist parking lot. Costco out of nowhere og ekkert nema risabúðir. Og Ica Quantum, halló. Vonandi verður eitthvað næs. Close your eyes. Oh. Nú erum við komin í réttadeild, hvað sem við komum til að gera. Ekki efnilega fiskur og svo bara bam. Yfir koll þegar ég sagði það sko. Hér höfum við risa pakningu af sósunu sem ég alltaf að preisa. Og við erum alltaf að kaupuna þannig að við grípum eina svona með okkur. Hvað sem það hálft hjól? Fjórðið á hjóli? Þetta er svo. Nei sko. Hæ? What the hell? Og rússíðan í pilsuhendanum. Bara Noe Sirius. What? Við erum að verða smá vonsveginn af því að við komum hingað sko eiginlega bara fyrir Kirkland poppið og okkur sýnist það ekki vera til. Svo erum við geðveikt að vonast til að finna proteinstykki sem ég hef búin að sjá hjá einni vinkonu minni á Instagram. En við finnum þau ekki heldur, þannig að ok, ég held ég hefði sýnt á hann hvað við keyptum í Costco, en bara rólum yfir það. Almond butter. Þessi olía sem við var alltaf til með að stulla á Íslandi, sem er really nice. Sósan maður. Og chia seeds, sem ég er 110% vissum að eru ódýrar í Costco en annars þar. Maple syrup frá Kirkland. Nei, restina keftum við í Lidl. Við keftum paprikunnar í Costco því það eru rótari. Risa parmesan, að því við erum alltaf að kaupa parmesan í eitthvað. Svo römbuðum við inn á þetta í Lidl. En þetta eru 2 kíló af nautahakki, þannig að við gerum bara 4 parta og í frost. Svo askuna, grænmeti, selleri. Keftum mikið í matinn líka fyrir næstu viku. Og því fyrst við vorum í almennilegri búð. Svo bara nóg af cottage cheese af því ég obsessed. Gulrætur og já, kjöfti þetta líka Costco til að gera engibörskot og sítrónur. 3-pack af svona. Og já, that is about it. Ekkert sem ég nenni minna í þessum heimi núna en að fara í ræktuna. Alveg að segja, hóa
Ég er sko með null orku. Það er ömulegt veður. Og ég er eiginlega bara að fara til að fara. Oj.